Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъды абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Балӕууыдысты хӕларадон бӕстӕйы фарсмӕ. Нӕ телеканалӕн бантыст Донбассы уӕвӕг ирон бархионтимӕ телефонӕй аныхас кӕнын. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн президент схорзӕхджын кодта хицӕн ведомствоты къорд кусӕджы. Сыххӕссы бӕллиц. Дзауы поселочы 36 бинонтӕ баисты ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн президент Бибылты Анатоли паддзахадон хорзӕхтӕ радта цалдӕр ведомствойы хуыздӕр кусджытӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ архайды. Церемонийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн уагъд ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕ раттыны цытджын церемони. Президент Бибылты Анатоли схорзӕхджын кодта барадхъахъхъӕнӕг ӕмӕ тыхон структурӕтӕ, афтӕ ма финансты министрады къорд кусӕджы. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы Хуссар Ирыстоны сабырад бахъахъхъӕныны фӕдыл службӕйы тыххӕй. Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы цы хӕсты цытӕн майдантӕй, кады грамотатӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президенты бузныджы фыстӕджытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадты, паддзахадон таможнӕйон комитеты ӕмӕ хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы кусджытӕ. Наградить медалью защитнику Отечества Алборова Георгия Вахтанговича. Мидхъуыддӕгты министрады къорд кусӕгӕн та лӕвӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд цинтӕ. Хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемонийы рӕстӕджы президент бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ службӕйы тыххӕй ӕмӕ сын загъта фидар ӕнӕниздзинады ӕмӕ бинонты амонды фӕндиӕгтӕ. Я еще раз хочу вас поздравить с тем праздником, который у нас был, День защитника Отечества. Я вам желаю каждому из вас доброго здравия, бодрости духа, неувидаемого настроения, выполнения всех поставленных целей и чтобы гордость за нашу Осетию, за наш народ всегда переполнял наши сердца. Хъӕуы бузныг зӕгъын уыцы адӕмӕн, кӕцытӕ удуӕлдай архайдтой, куыстой, цӕмӕй Ирыстон размӕ цӕуа ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ уӕлдай нӕу цы фадыджы, хӕсты быдыры кӕнӕ хуымӕтӕг куысты цавӕр рӕстӕджы куысты, уӕддӕр уый куыст у, уый архайд у, уый сомбон ӕмӕ уыцы сомбон Негасӕн дӕр рӕсугъд уыцы сомбоны цы кусӕм, цы архайӕм, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ рӕсугъд сомбоны цы ссарой, ӕфсӕрмон алкӕйдӕр уӕд, ноджыдӕр ын арфӕ кӕнӕм бӕрӕгбонӕй, ноджыдӕр ын арфӕ кӕнӕм нӕ хорзӕхтӕй ӕмӕ ӕнтыстджын суа сӕрды мидӕг бинонты хорздзинад алкӕмӕн дӕр суа, ӕфсӕрмон дунескӕнӕг сывӕллон кӕнӕ ӕмӕ Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Фӕхуыздӕр уыдзысты сӕ царды уавӕртӕ. Дзауы поселочы 36 бинонтӕн сыххӕссы рагон бӕллиц уыдон баисты ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыдысты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ амондджын хицӕутты цины ӕнкъарӕнтӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Дзауы поселочы 36 бинонтӕ абон систы ног фатерты хицӕуттӕ. Дыууӕ ӕмӕ ӕртӕхатӕнон фатертӕ ног арӕзт дыууӕ ӕртӕуӕладзыгон хӕдзары лӕвӕрд ӕрцыдысты Дзауы районы иууыл тыхстдӕр бинонтӕн, кӕцытӕ бирӕ азты лӕууыдысты рады ног хӕдзӕрттӕ райсынмӕ. Сырх лентӕ алыг кӕныны ӕмӕ фатертӕ байуарыны церемонийы хайад райстой Дзауы районы администрацийы кусджытӕ ӕмӕ сӕ дыууӕ нырыккон ӕртӕуӕладзыгон хӕдзар чи сарӕзта, уыцы прорабтӕ ӕмӕ кусджытӕ. Уыдон се ппӕт дӕр арфӕ ракодтой ног фатерты хицӕуттӕн. Адджын рӕсугъд адджын сӕрд фӕкӕнат уӕ фӕрныг бинонтимӕ, уӕ фӕрныг хӕдзӕртты. Мӕнӕ афтӕ рӕсугъдзинӕдтӕ цы кӕнат мӕ сфӕкӕнат ӕнустӕм, ӕви бӕсарфӕ уын дунескӕнӕг сау зӕгъӕд. Бӕстыхӕйттӕ арӕзт ӕрцыдысты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кодта арӕзтадон фирмӕ Шанс. Цӕрынӕн ам арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, хӕрзарӕзт ӕрцыд сӕ алыварс территори дӕр. Хӕдзӕрттӕй сӕ иу арӕзт ӕрцыд прораб Зӕгъойты Феликсы къухдариуӕгадӕй. Абон уый ӕрбацыд ацы цины цаумӕ ӕмӕ загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ хӕдзӕртты хицӕуттӕн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт кусджытӕ дӕр архайдтой, цӕмӕй фатертӕ арӕзт ӕрцӕуой гъӕдджынӕй ӕмӕ сӕ цӕрджытӕ баззайой райгондӕй. Уый йӕ арфӕйы ноджыдӕр иу хатт банысан кодта нӕ республикӕйы президенты хайбавӕрды тыххӕй хӕдзӕртты арӕзтадмӕ. Не ппӕт дӕр прорабтӕ, йӕхӕдӕг, Вилям мӕхӕдӕг, мӕ иу ныхас кодтам, сӕй нӕхицӕн саразӕм, Ирыстонӕн саразӕм, мӕ сӕ хорз саразӕм, лизинаг нӕ никуыдӕм ничи у. Нӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий фӕрсы, сымах абон баистут ахуызӕн рӕсугъд бынӕтты хицӕуттӕ. Ног хӕдзӕртты цӕрджыты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта Цхуырбаты Таймураз. Арфӕйы ныхӕстӕ ма хӕдзӕртты хицӕуттӕн загътой Дзауы районы администрацийы кусджытӕ дӕр, кӕцытӕ бакодтой стыр куыст, цӕмӕй хӕдзӕрттӕ уӕрст ӕрцӕуой кӕм ӕмбӕлдысты, уыдонӕн. Абон фатерты хицӕуттӕ федтой сӕ ног цӕрӕнуӕттӕ ӕмӕ баззадысты райгондӕй. Цхуырбаты Мадинӕ абон райста ӕртӕхатӕнон фатер. Бинонтӕ 11 адӕймагӕй нырмӕ цардысты къуындӕг уавӕрты Бузалайы хъӕуы чысыл ӕртӕхатӕнон хӕдзары. Ныр Мадинӕ йӕ дыууӕ сывӕллонӕ цардӕмбал ӕмӕ ма се ввахс хӕстӕг цӕрдзысты хицӕнӕй. Ацы цауыл бинонтӕ сымбӕлдысты ӕхсызгонӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрейӕн. Фӕцыдысты нӕм къамисы, бабӕрӕг нын кодтой нӕ сӕрдуавӕртӕ ӕмӕ нын радтой хӕрынмӕ нӕ хӕсы ног хӕдзармӕ. Рацыдыстӕм фондз адӕймаг стӕм мӕ семья. Хӕрынмӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын нӕ президентӕн Анатолий Ильич Бибиловӕн, кӕй нын сарӕзта ахӕм уавӕртӕ. Ног дыууӕфатерон хӕдзары хицӕуттӕ ма баисты Пӕрӕстаты бинонтӕ дӕр сӕ дыууӕ кӕстӕримӕ. Уыдон та нырмӕ цардысты Хуыцъейы хъӕуы хъӕдын кӕлӕддзаг хӕдзары. Ацы бинонтӕн дӕр сӕ царды уавӕртӕ районы саразгӕ сӕрмагонд цӕрӕнуатон къамис банымадта мӕгуырауыл ӕмӕ сын ног арӕзт хӕдзары рахицӕн кодта фатер. Нӕдӕр кухня, нӕдӕр ванна нишенӕнӕди хӕринаг дӕр хӕдзары печаларстам. Иуылдӕр ницы условия нӕм нӕй ӕппындӕр. Стыр бузныг нӕ фӕнды зӕгъын нӕ зӕгъы хицауадӕн дӕр, мӕнӕн чи баххуыс кодта, уыдонӕн дӕр. Ног фатеры дӕгъӕлтӕ райстой Дзауы районы Мугуты хъӕуы цӕрӕг Гаглойты бинонтӕ дӕр. Нӕ кӕрон дӕр нӕй. Вот настолько нам все это приятно, настолько этот подарок для нас вообще бесценный, очень даже бесценный. Мӕ мыждармӕ сахон стыр бузныг сахан нӕ хицауадӕн, нӕ президентӕн Бибиловӕн. Фатерты хицӕуттӕн ныр фӕзынд ног аудинӕгтӕ. Уыдон ифтонг кӕндзысты сӕ фатертӕ хъӕдын ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дзаумӕттӕ ӕмӕ техникӕ. Ныр фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ 36 бинонтӕн сӕ царды уавӕртӕ нӕ хицауады ӕххуысӕй кӕй рауӕрӕхдӕр ӕмӕ фӕхуыздӕр сты. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Сӕ архайды сӕйрагдӕр нысӕнттӕй сӕ иу закондзинад хъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ фӕхуыздӕр кӕнын, банысан кодта юстицийы министр Лалыты Зӕлинӕ йӕ хыгъдон доклады. Уый хатдзӕгтӕ сарӕзта ивгъуыд аз йӕ бакӕнгӕ куыстӕн, йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ фиппаинӕгтӕ загъта президент Бибылты Анатоли дӕр. Ӕмбырды кӕрон министрады хуыздӕр кусджытӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Нӕ республикӕйы ӕндӕр паддзахадон органты ӕмрӕнхъ юстицийы министрад дӕр арӕзт ӕрцыд 1990 азы. Ныры рӕстӕджы уый у республикӕйы сӕйрагдӕр ведомствотӕй сӕ иу. Юстицийы министр Лоллаты Залина йӕ раныхасы куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕр нысӕнттӕй сӕ иу у закондзинад хъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ фӕхуыздӕр кӕнын. 2021 год. В отчетном году деятельность Министерства юстиции была направлена на реализацию тех положений, которые имеют приоритетное значение и определены положением Министерства юстиции, утвержденным в 1994 году, в частности, по выработке и реализации государственной политики нормативно-правовому регулированию в установленной сфере деятельности, в том числе в сфере уголовных исполнений, исполнений судебных решений, актов и обеспечению установленного порядка деятельности судов, регистрации некоммерческих организаций, общественных объединений, политических партий и религиозных организаций, регистрации актов гражданского состояния, адвокатуры и нотариата, судебной экспертизы и регистрации прав на недвижимое имущество и сделок с ним, введение государственного кадастра недвижимого имущества. Министрады хӕстӕй сӕ иу у нормативон барадон актты проекттӕ аразын, кӕцытӕ регламентмӕ гӕсгӕ кӕнынц адвокатурӕйы, нотариаты ӕмӕ ӕмбӕстагон уавӕрыл фӕдыл акттӕ регистраци кӕныны архайд. Юстицийы министрады лӕвӕрд сты ӕнӕзмӕлгӕ исады фӕдыл бартӕ регистраци кӕнын ӕмӕ сӕ паддзахадон кадастрон хыгъды ӕвӕрыны хӕстӕ. 2002 фыццӕгӕм азы юстицийы министрад стыр куыст бакодта нормативон базӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл, кӕцы регламентмӕ гӕсгӕ кӕны уголовон ӕххӕстгӕнӕн системӕйы архайд ӕмӕ бӕлвырд кӕны реформӕтӕ аразыны сӕйраг стратегион фӕдыздӕхӕнтӕ. Юстицийы министрады тӕрхондон приставты службӕ дӕр ивгъуыд азы бакодта фӕстиуӕгджын куыст. Республикӕйы президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы стыр аргъ скодта юстицийы министрады архайдӕн. Уважаемая Залина Юрьевна, уважаемые приглашенные, дорогие сотрудники Министерства юстиции, в деле работа продвинулась и очень серьезно продвинулась, я на самом деле не могу. Причем абсолютно во всех сферах. Потому что ваша работа, она направлена на дальнейшее становление нашей республики. Ваша работа направлена для того, чтобы население в ваших действиях видело справедливые решения и, самое главное, помощь, которую вы действительно оказываете. И мы с Алиной Юрьевной, помните, говорили по помощи, бесплатной юридической помощи населению. Я думаю, что это очень важное направление. И народ этого, может быть, не ждет, не знает, но для них будет это огроменная помощь. Огроменная помощь. Я еще раз прошу проработать до конца. Хыгъдон ӕмбырды фӕуды уагъд ӕрцыд министрады хуыздӕр кусджытӕн схорзӕхджын кӕныны церемони. Кусраты Ирина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Цы бантыст саразын ӕмӕ сӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй хыгъд радта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Уыимӕ банысан ӕрцыдысты нӕ фӕсивӕды стыр спортивон ӕнтыстытӕ дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Карантинон мадзӕлттӕм нӕ кӕсгӕ нӕ республикӕйы фӕсивӕды минӕвӕрттӕ хайад истой алыхуызон форумты ӕмӕ фестивальты. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цыд Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсивӕдон организацитимӕ ӕмкуыст кӕнынадмӕ дӕр. Благодаря тесному взаимодействию с Росмолодежью, Федеральным агентством по делам молодежи, каждый год нашим ребятам предоставляются квоты на участие во всероссийских образовательных и молодежных форумах. В основном это Международный молодежный форум «Евразия Глобал» и самый творческий форум страны Российской Федерации – это «Таврида». Фӕсивӕд хъуамӕ уой активон ӕмӕ хайад исой алыхуызон форумты, хъуамӕ сын бастдзинӕдтӕ уа Уӕрӕсейы се мцахъхъӕнтимӕ ӕмӕ кӕной ӕмгуыст, афтӕ нымайы Бибылты Анатоли. Уый ма банысан кодта нӕ фӕсивӕды стыр спортивон ӕнтыстытӕ дӕр. Уровень Северо-Кавказского федерального округа, это и Россия, это и чемпионаты России, турниры, это и чемпионаты Европы, чемпионаты мира. У нас довольно-таки такой серьезный результат в спорте тоже есть. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, комитетмӕ нӕй фаг ӕхцайы фӕрӕзтӕ алыхуызон проекттӕ ӕмӕ фӕсивӕдон форумтӕ организаци кӕнынӕн, банысан ма кодта президент. Государство всегда будет помогать молодежи. Мы будем, сейчас мы в научном как бы аспекте начали выделять деньги на гранты, но дай бог у нас будет возможность, чтобы гранты выделяли именно такие молодежные какие-то проекты, которые будут способствовать объединению и развитию в целом молодежи. Комитеты сӕрдар Зассеты Сергей ӕрӕмбырдуӕвджыты хъуыды аздӕхта фӕсивӕдон фӕзуӕттӕ сорганизаци кӕныны фарстмӕ. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ гом ӕрцӕуынц сӕрдыгон улӕфӕн лагерьтӕ, фӕлӕ уый фаг нӕу, нымайы комитеты сӕрдар ӕмӕ раразмӕ кодта ахӕм хъуыды, цӕмӕй Дзауы районы Угӕрдӕнты хъӕу Хъахъхъӕнынады министрады раздӕры бӕстыхайы саразой ӕрвылазон лагерь ӕмӕ уый тыххӕй хъӕуы сцалцӕг кӕнын. Ӕмбырды ма ныхас цыд, нӕ фӕсивӕды иу хай наркотикон барадтӕй кӕй пайда кӕнынц, уыцы фарстыл дӕр. Надо понимать, что самый тяжелый удар это всегда бывает в таком случае для родителей. И молодые люди должны думать о родителях. Вот в этом плане, конечно, огромная роль играет внутренняя ответственность и внутреннее состояние самого молодого человека, каждого молодого человека причем. В этом плане, конечно, работа общества нужна. Фембӕлды рӕстӕджы йӕ хайадисджытӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы хъусдард аздӕхтой фӕсивӕды куыстӕй сифтонг кӕныны фарстмӕ дӕр. Фембӕлды фӕуды президент бузныджы ныхӕстӕ загъта фӕсивӕдӕн, ӕхсӕнадон царды сӕ активон хайадист ӕмӕ нӕ республикӕйӕн ӕдде алыхуызон культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлтты сӕхи аккагӕй кӕй равдисынц, уый тыххӕй. Козаты Дзерассӕ, Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Сӕ хӕсыл банымадтой Донбассмӕ бархионтӕй ацӕуын ӕмӕ хӕларадон республикӕты фыдызнагӕй бахъахъхъӕнын. Ирыстоны адӕмӕн зындгонд у нӕ хӕдбардзинад цы аргъӕй ӕлхӕд у ӕмӕ та радон хатт нӕ лӕппутӕ балӕууыдысты Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты фарсмӕ. Ацы бонты уыдонӕй цалдӕрӕн бантыст телефонӕй радзурын. 2014 азы Украинӕйы националистон хъуыдыйыл хӕст къухдариуӕгад Донбассы адӕмы тыххӕй басӕттын куы сфӕнд кодтой, уӕд ирон адӕм дӕр балӕууыдысты Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты фарсмӕ ӕмӕ сын банымадтой сӕ хӕдбардзинад. Нӕ лӕппутӕй бирӕтӕ та ӕдгӕрзтӕ хъӕбатырӕй тох кодтой бынӕттон националистты ныхмӕ. Афтӕ у ныр дӕр ӕмӕ ацы дыууӕ республикӕйы адӕмтӕ куы фӕтыхстысты, уӕд та нӕ лӕппуты иу хай ӕххуысмӕ фӕцыдысты Донбассмӕ. Ацы бонты уыдонӕй цалдӕрӕн бантыст телефонӕй радзурын. Нӕ телеканал ныффыста ирон бархионты эксклюзивон интервью. Фидар стӕм, дзӕбӕх стӕм, тыхсгӕ дӕр мошал кӕнут, Ирыстон нӕ худинаг кӕндзыстӕм. Мӕ сӕрӕнбон бирӕ. Тынг настойный стӕм иуылдӕр хӕстмӕ, хӕст кӕй фӕнди хӕдзары хӕстуат ноджыдӕр ма зӕгъӕн, сӕрын нал кӕйдӕр фӕнды, нӕ бинонты мысӕм, нӕ хъӕбулты мысӕм, нӕ кӕстӕрты мысӕм, хъӕбулы хъӕбулты мысӕм, схуызӕн цӕуырзӕм изонут, тынг нӕ фӕнды хӕдзармӕ. Фӕлӕ уырдӕм ма куы растӕм, ӕдӕй стӕм кӕдӕм сӕ. Горӕттӕм ӕхсын ӕмӕ сабыр цӕрджыты куынӕг кӕнын, уыдон нымӕцы грады системӕтӕй дӕр, уыимӕ Украинӕйы гарзджын тыхты ӕрдыгӕй цӕрӕн пунктты ӕмӕ ӕнӕхъӕн районтыл кӕй ӕрхъула кодтой, уый уынынц абон ацы республикӕты сӕрибардзинадыл чи тох кӕны, уыцы ирон бархионтӕ дӕр. Ӕппӕт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, нӕ хӕстон лӕппутӕ, Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы патриоттӕ сӕ хӕсыл банымадтой Донбассмӕ бархионтӕй ацӕуын ӕмӕ хӕларадон республикӕты фыдызнагӕй бахъахъхъӕнын. Хӕстӕн ис ӕртӕ правила. Перемирие, мир мӕ победа. Мах ӕрмӕстдӕр устраивать кӕны третий вариант. Победа и все. Победа нын куы вообще перемирие дӕр уыджынис, мӕджы мир дӕр уыджи молшпӕттӕр. Ӕрмӕстдӕр хъуарон булӕм хӕст, мӕнӕн о сабырзинад. Хорз лӕппутӕ иуылдӕр фарнимӕ Хуыцау фӕзӕхстам, ма сырджы не мбал. Иристон алахисуӕд. Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты хӕдбардзинад фыццаг Хуссар Ирыстон банымадта. Аст азы дӕргъы Уӕрӕсе алыварсон ӕххуыс кодта Донбассы цӕрӕг адӕмӕн ӕмӕ ацы республикӕты хӕдбардзинад банымайын уыд иунӕг фӕрӕз сабыр цӕрӕг адӕмы мӕлӕтӕй ирвӕзын кӕнынӕн. Ныры рӕстӕджы зын зӕгъӕн у, нӕ хъӕбатыр лӕппутӕй ӕфсымӕрон республикӕты хъахъхъӕнынмӕ цалӕй ацыдысты, уый. Фӕлӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, уыдон ирон лӕджы кад ӕмӕ ӕхсар кӕй нӕ ӕрныллӕг кӕндзысты ӕмӕ нӕ фӕстӕмӕ сӕрӕгас ӕмӕ уӕлахизӕй кӕй ӕрыздӕхдзысты. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ифтонг ӕрцыдысты интернет ӕмӕ мобилон бастдзинадӕй. Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй нӕ республикӕмӕ рӕстӕгмӕ ӕрцӕуын кӕй бахъуыд, уыдонӕн цӕрынӕн арӕзт ӕрцыд ӕмбӕлон уавӕртӕ. Ис сӕм хъусдард ӕрмӕст ведомствоты рдыгӕй нӕ, фӕлӕ банысан ӕрцыд бынӕттон цӕрджыты хъарм ӕмӕ аудгӕ ахаст дӕр. Уыдон сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйӕ. Мегафон Южная Осетия нӕ республикӕйы бастдзинад массон коммуникациты паддзахадон комитетимӕ иумӕ мобилон бастдзинад ӕмӕ бӕрзонд тыгъдады интернетӕй сифтонг кодтой Донецкы Адӕмон Республикӕйы лигъдонты. Компани уыдонӕн рахицӕн кодта ӕнӕлимитон интернет ӕмӕ бастдзинады 16 сим-картӕйы, цӕмӕй сын фадат уа Донецк ӕмӕ Уӕрӕсемӕ сӕ хиуӕттӕм ӕмӕ ввахс адӕммӕ фӕдзурын. Вынужденные переселенцы не должны оставаться в условиях информационного вакуума, потому что в особенно кризисные моменты поддерживать связь со своими близкими, родными, которые остались на территории Донецкой Народной Республики и России, особенно важно. Тем более, я думаю, что это чувство знакомо каждому из нас. Поэтому мы постарались сделать все, чтобы у них была мобильная связь, и они могли беспрепятственно общаться со своими родными. Донецкы Адӕмон Республикӕйы лигъдонтӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой Мегафон Южная Осетия-йы ӕмӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй ӕмӕ банысан кодтой, бынӕттон цӕрджыты ӕрдыгӕй дӕр сӕм кӕй ис хъарм ӕмӕ аудгӕ ахаст. Компани нӕ цы сим-картӕтӕй сифтонг кодта, уыдон ын стыр ӕххуыс фӕуыдзысты не ввахс адӕм ӕмӕ нӕ сывӕллӕттимӕ бастдзинад дарынӕн, банысан кодтой донецкӕгтӕ. Из интернета общались, звонили родственникам, писали. Могли. И все нам предоставили у нас. Ну, естественно, у каждого ребенка телефоны, поэтому связь. Сильно много людей было на. А теперь мы хотели, когда дети пошли в школу, мы, конечно, очень благодарны, там какая связь с детьми. Чтобы они была, связывались да, с детьми. Дети в школе, мы здесь. Ну, это важно. И это очень важно. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Хицауады Сӕрдар Михаил Мишустинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, Хуссар Ирыстоны уымӕн кӕй кӕнынц стыр аргъ нӕ бӕстӕйы хъуыддӕгтӕм йӕ хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Цытджын Михаил Владимиры фырт, мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ ӕмӕ ӕгӕрон тых дӕ паддзахадон архайды, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Уырыссаг ныхас Хуссар Ирыстоны. Ацы журналы радон номыры презентацимӕ ӕрбацыд бирӕ уазджытӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы журналы руаджы дӕр уырыссаг ӕвзаг парахат цӕуы нӕ республикӕйы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой, журнал рауадзыныл чи кусы, уыдонӕн. Презентаци уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Зонадон-методикон ӕмӕ ӕхсӕнадон литературон журнал «Уӕрӕсаг ныхас Хуссар Ирыстоны» радон номырӕн уӕд презентаци. Ацы номыр у юбилейон уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты ассоциацийы сырӕзтыл цы хӕстӕ садзы, ӕмӕ президент Тедеты Залинӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй ассоциаци ӕрбаиу ӕмӕ ӕрбангом кодта ахуыргӕнджыты, кӕцытӕ стыр хайбавӕрд хӕссынц нӕ республикӕйы уырыссаг ӕвзаджы райрӕзтмӕ. Южная Осетия и Россия находятся в тесной, интенсивной культурно-исторической связи и диалоге, несмотря на то, что между нами немалое расстояние. История взаимоотношений двух наших культур, осетинской и русской, богатая, содержательная. Ныры рӕстӕджы ӕппӕт дунейы дӕр уӕззау политикон уавӕр кӕй ис, уӕлдайдӕр та Уӕрӕсейы ныхмӕ, уӕд уырыссаг ӕвзаджы роль кӕны нысаниуӕгджындӕр. Нӕ республикӕйы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ дӕр сӕ хайбавӕрд хӕссынц уырыссаг ӕвзаг парахат кӕнынмӕ. Ацы хъуыддаг дзурӕг у нӕ бӕстӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕнгом ӕмӕ хӕларадон ӕмахастытыл, банысан кодта Бибылты Анатоли. Конечно, русское слово для нас очень важно, очень необходимо. И русское слово, которое сегодня звучит в политическом плане на Донбассе, это тоже говорит о том, что русское слово не только спасает, русское слово объединяет. Объединяет, чего бы это ни стоило. Журналӕн презентаци уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстонӕн ӕддейӕ дӕр ӕмӕ йын алы хатт дӕр цыд ӕмбӕлон аргъ банымадтой иуӕй раздӕры Советон Цӕдисы тыгъдады ӕнгӕс журналты хсӕн иуыл хуыздӕрыл. Нӕ бӕстӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов бузныджы ныхӕстӕ загъта, журнал уадзыныл чи кусы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Спасибо вам большое, потому что, честно скажу, мастерство ваше растет, и все время удивляешься и познаешь что-то новое. Спасибо вам большое. Спасибо. За приверженность этой работе. Безусловно, большое спасибо руководству республики, которое уделяет большое внимание этому журналу. Без него, без этой поддержки, конечно, он бы не существовал. Хочу отметить, что по-настоящему юбилейный год нашего университета не обходится без мероприятий, которые проходят под эгидой Ассоциации преподавателей русского языка и литературы, под эгидой Русского центра фонда «Русский мир». И, безусловно, вот, в комплексе это все сделать более значимым наш юбилейный год. Мадзалы рӕстӕджы ма фехъусын кодтой Уӕлахизы диктанты чи фӕуӕлахиз, уыдон нӕмттӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ Джиоты Мальвина ӕмӕ Хацырты Аннӕйӕн радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Спасибо вам большое. И вот я вам передаю эти книги. Оттаты Алена, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд. Уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уардзӕнис къӕвда, митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 0, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕнон уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, абон комкоммӕ эфиры уазӕг кӕй уыдзӕнис паддзахадон таможнӕйон комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат. Ӕз та уын иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ.